Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugün iyülniñ onunçı efirde haberler vaqtı studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam. Ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Tramp Rusiye prezidenti Vladimir Putin ile körüşip, olarnıñ munasebetleri ey olmasınıñ müimligini muzakere ettiler. Qırımda qanunsız sanayı işlep çıqarılması boyunca komissiyanıñ nevbetteki muşaveresi olıp keçti. Onıñ neticeleri nasıl? Qırımda köçüci Orta Asiyalı sarança peyda oldı, olar köy hocalığına büyük zarar ketirdiler. Bu ve diger malümat aqqında bizim yayınımızda seyir etiñiz. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Tramp Rusiye prezidenti Vladimir Putin ile munasebetleri ey olğanını belgiley. Tramp aytqanına köre, Gamburgda olıp keçken körüşüv eki yarım saat devam etkeni er kezni taaciplendirdi. O, em de Rusiyenen munasebetler ey olması müimligini ayrıca qayd etti. Putin ve Trampnıñ birinci şahsiy körüşüvleri iyülniñ yedisinde keçken edi. Liderler Suriyede atışma toqtatılması aqta añlaştılar, em de Rusiye ve Ukraina vekilleri arasında kanal yaratılması boyunca muzakere keçirdiler. Kadr meselesini studentlerniñ maqsatlı azırlanuv sisteması işlep çıqarıluvı yolunen çezmek mümkün. Bu aqta bugün tögerek masa ketişatında Umumrusiye halq frontı, yani ONF ştabınıñ azası Vladimir Kuryanov haber etti. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. KFU universitetiniñ prorektorı Vladimir Kuryanov 2016, 2017 seneleri devamında Qırım universitetlerinde olıp keçken deñişmeler aqta tarif etti. Tögerek masanıñ iştirakçileri mahsus kadrlar azırlanuvı aqta öz fikirlerinen paylaştılar. Ayrı alda Qırım akimiyetine tevsiyeler berildi. Vıbor сделан не случайно, потому что по Красноперекопску колоссальная проблема, прежде всего, по медицинским кадрам с разным уровнем образования. Ялта, мы анализировали сайты, в том числе, Ялта имеет очень серьезные потребности э, в сфере образования с точки зрения э, занятия и э, текущего занятия вакансий педагогов, так и, соответственно, подготовки их на перспективу. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov bildirdi ki, Qırım aliy oquv yurtlarınıñ studentleri Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ sözlerine diqqat ayırmaq kerekler. Prezident Lomonosov adına Moskva devlet universitetinde Vasiyet şurasınıñ başı olaraq ayta ki, birinci kurstan başlap, ne yerde çalışacaqları aqta tüşünmek kerekler. На сегодняшний момент наиболее остро востребованные кадры, на мой взгляд, это педагоги. Педагоги как дошкольных учреждений образовательных, так и, естественно, школ. Ну и далее. Вместе с тем нужны, конечно, и инженера. Инженеров нужно готовить профильных. Инженеров нужно готовить с учетом специфики тех производств, которыми они будут заниматься. Все это обеспечивает целевой набор. Öz nevbetinde Qırım Cumhuriyet tasil, oquv ve yaşlar naziriniñ muavini Oksana Krasnikova bildirdi ki, yedi yıl devamında cumhuriyetimizde talap etilecek kadrlar belgilengen vesiqa yoq. На сегодняшний день Министерством образования и науки Российской Федерации подготовлен законопроект, который как бы этим законопроектом, если он будет принят, снимется ряд тех вопросов, о которых сказал Владимир Олегович. Это и ответственность работодателя, это и ответственность учебных заведений, ответственность самого абитуриента, в будущем студента и будущего работника. Вот она в таком трехстороннем договоре, она и прописывается. Bundan da ğayrı, Krasnikova qayd etti ki, KFU, QMPU kibi Qırımnıñ aliy oquv yurtları em de eki struktur bölük, yani Adliye akademiyası ve Genprokuratura akademiyası abituriyentler qabul etilüvi içün maqsadlı yerler ayıralar. Sabriye Halilâyeva, Edem İsmailov, Millet içün. İyülniñ on ekisinde gece cinaiy araştıruv bölüginiñ hadimleri ile eki grajdan yaqalandı. Olar Aqmescitli 68 yaşlı Aqmescit sakini ve onıñ 39 yaşlı oğlu oldı. Evel polis hadimlerine haber kelgen edi, belgisiz şahıslar Kefe yolunda onuncı kilometrde yerleşken genotsid qurbanlarına abide yanında yerni qazıp, altın ve çeşit qıymetli şeylerni araştıra ekenler. Baba ve oğul 2013 senesi tamam böyle iş içün cinaiy mesüliyetlikke celp etilgen ekenler. Bu sebepten dört ve üç yılğa azatlıqtan marum etilgen ediler. К совершению преступления задержанные тщательно готовились. Одеты они были в полевую одежду. При них полицейские обнаружили инструменты, лопаты, кирки, ведра. На руках были, были перчатки. На место преступления злоумышленники приехали на автомобиле, который спрятали в подсолнечнике, тщательно замаскировав. В салоне находилась чистая одежда и другие инструменты. В содеянном задержанные сознались. В отношении данных граждан отделом дознания ОМВД России по Симферопольскому району возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 1 статьи 243 Уголовного кодекса Российской Федерации. Санкцией статьи предусмотрено максимальное наказание до трех лет лишения свободы. Keriç boğazında Federal havfsızlıq hızmetiniñ sıñırcılar idaresiniñ hadimleri özü yasağan yaldav vastası ile kete yatqan ve qanun bozğan insannı tuttılar. Bu aqta FSB idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. 53 yaşlı erkek tarif etti ki, o tap 2012 senesi memlekette serbest şekilde yolculıq yapmağa qarar aldı. O Saratov vilâyetinden Stavropolye ve Kubanni keçip, Qırımğa kelmege marşrut tizdi. Kavkaz limanına kelgen soñ seyahatçı başqa tarafqa yol almağa qarar aldı. Onıñ içün özü çeşit tahta ve şişelerden yaldav vastasını yarattı. Yolcunı tenbiyelediler, bu memuriy mesüliyetlikke ketire bilgen areketler, em de olar sağlıqqa zarar ketirmesi mümkün. Kefe şeerinde iyülniñ 28-inden 30-na qadar İvan Konstantinoviç Ayvazovskiyniñ doğğan künü 200 yıllığına bağışlanğan tedbirler keçirilecek. Bu aqta Kefe şeer memuriyetiniñ başı Stanislav Krısin Aqmescitte matbuat konferentsiyada haber etti. Aynıñ soñunda Kefe şeeriniñ sakinleri ve musafirlerini çeşit tedbirler bekley. Belli ressam İvan Ayvazovskiyniñ doğğan kününe, iyülniñ on doquzına Qara deñiz flotunıñ gemileri körfezge tizilecekler. Şimdi bu aqta muzakereler keçe. Programmada em de muzıkal festivaller, bal ve diger beklenilmegen sürprizler bar, anda belli artistler iştirak etecekler. Ressamnıñ 200 yıllığına bağışlanğan tedbirge bütün şeer azırlanmaqta. Bu sene o Kefe şeeriniñ kününe rastkele. Yaqında şeerde abadanlaşuv işleri soñuna kelecekler. Ayvazovskiy adına resim galereyanıñ restavratsiyası da yekünlenecek. Seyças idut raboты, okonçatelnıye raboты po navedeniyu poryadka vokrug fasada doma, gde jil Ayvazovskiy, i takje provodyatsya raboty po ustanovleniyu blagoustroystvu territoriyi tam, gde mogila İvana Konstantinoviça Ayvazovskogo. Ayvazovskiy büyük bediy miras qaldırdı. Ömür devamında o altı biñden ziyade resim yarattı. Deñizden ilham alğan ressamnıñ icadınen tanış olmağanlarnı tapmaq qıyındır. Tak kak on pisal more, bolşe nikto ne pişet tak. Udivitelnyy hudojnik, gordost Krıma. Mne nravitsya kolorit ego kartin, nastroyeniye nravitsya. Ya lyublyu tvorçestvo Ayvazovskogo, potomu çto on mnogo pişet kartin s morem. Mı jivem u morya, i ya vlyublena v more, i v ego kartiny tože. Положительно. Я не силен в искусстве, но он мой земляк. Он армянин. Этим, этим все сказано. Положительно, мне очень нравится. Я была в галерее не, не один раз в Феодосии. Хорошо там в музее. Отдыхаешь, чувствуешь себя совсем по-другому. Вот находишься в таком пространстве, э, как будто вот один ты там, вот э, его, в его картинах. Вот море там, вот корабль, облака. Belli ressam Kefe şeerinde sanat mektebini ve galereyanı açtı. Şimdi o, şeer variyeti sayıla. Ayvazovskiyniñ iştiragi ile Ayvazovskiyniñ iştiragi ile liman, demiryol quruldı. Em de şeer içilgen suv ile temin etilüv meselesi çezildi. Dilâra Şevketova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugün Qırım federal universitetiniñ Bioresurs akademiyası bazasında Qırımda qanunsız sanayı işlep çıqarıluv boyunca komissiyanıñ nevbetteki muşaveresi olıp keçti. Muşavereniñ neticeleri aqta Sultane İstakayeva bile. Birinci nevbette toplaşuvnıñ iştirakçileri süt mahsulatlar işlep çıqarıluv ameliyathanesini ziyaret etip, süt mahsulatlarını sınap baqtılar. Öz nevbetinde oquv laboratoriyanıñ müdiri Tamara Reznikova işlep çıqarılğan mahsulatlar aqqında bildirdi. Yogurt polkilogramma, фасовочка, и масло сливочное традиционное 82,5% жира, и творог 9-процентный, тоже фасованный в Эколин. Молочко мы поступает с фермы, ферма в Солнечном, то есть у нас свои ветеринары, и они смотрят за здоровьем коров. Vernadskiy adına Qırım federal universitet Bioresurs ve tabiat qullanuv akademiyasınıñ rektorı Sergey Dodonov haber etti ki, kelecekte yımşaq penir işlep çıqarılması planlaştırıla. Şimdiki vaqıtta bir kün devamında beş tonna süt işletile. Beştahtalarda süt mahsulatlarını Universitetskiy produkt yazılardan tanımaq mümkün. Мы стремимся расширить линейку производства. У нас должны в скором времени появиться технология и в результате и продукт именно по э, производству мягких сыров. На этой лаборатории, что примечательно, работают только наши выпускники или же наши студенты. Примечательно еще, что в этой лаборатории, что это действительно производство экологически чистого продукта. Мы не добавляем ничего в свою продукцию, чтобы удешевить продукт, как-то увеличить объем производства, еще что-то. То есть это старинный дедовский способ, если так сказать. Komissiya teşkerüvleriniñ neticelerine köre, yerli istisalcılar keyfiyetnen farqlana, amma süt mahsulatları yetişmegeni sebebinden onı Rusiye Federatsiyasınıñ Qırımğa yaqın yerleşken regionlarından satın alalar. К сожалению, при проведении экспертиз было отмечено, что вот эти все добавки, которые приходят с добавлением масла, приходится нам покупать для того, чтобы обеспечивать крымчан. Хотел бы на это тоже самое обратить внимание. Süt falsifikatları qıtadan ketirile ve esasen mekteplerge ve bala bağçalarğa darqatıla. Bu aqta sanayı siyaset naziri Andrey Vasüta bildirdi. O bergen malümatqa köre, eñ çoq falsifikat mahsulat Moskva, Kabardino-Balkariya ve Stavropol regionlarından kele. По информации Управления Россельхознадзора по Республике Крым и городу Севастополю, в 2016 году из 145 отобранных проб фальсифицированными признаны 33 пробы или 23%. В 2017 году ситуация ухудшилась. Как вы видите на этом слайде, из 65 отобранных проб растительные жиры обнаружены в 24 пробах, это 37%. По видам продукции в Республике Крым больше всего выявлено фальсифицированного сливочного масла, 35% общего количества выявленного фальсификата. Твердых и мягких сыров 31%, творога 20% и по 6% сметаны, сгущенного молока и 2% непосредственного молока. Qırım Cumhuriyetiniñ köy hocalıq naziri Andrey Rümşin haber etti ki, Qırımda süt ve süt mahsulatlarınıñ işlep çıqarılması aşayt ve qayta işlep çıqarıluv saasında eñ esas yerni almaqta. Soñki üç yıl devamında, 2014 senege baqqanda, köy hocalıq teşkilâtlarında süt işlep çıqarıluvı eki kerege yükseldi. За январь-май 2017 года 94 тысячи тонн на 103% больше по графику 2016 года. В целом можно сказать, что в общем объеме производства молока 20% занимает сельскохозяйственные организации, 4% крестьянско-фермерские хозяйства и 70% дает молоко нам население Крыма. Bundan ğayrı, toplaşuv devamında belli oldı ki, 2017 senesi süt tuvarcılıqqa 200 milliard ruble ayırıldı ve işletildi. Böyle maddiy yardım sığırlarnıñ sayısını ve süt işlep çıqarıluvı ölçüsini arttırır. Sütniñ fiyatı kelişikli olsa, sahte süt mahsulatlar işlep çıqarmaq da elverişli olmaz. Sultaniye Istakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Köçüci Orta Asiyalı sarança Qırım Cumhuriyetiniñ İçki, Krasnoperekopsk ve Canköy rayonlarında 1000 gektarda yerleşken köy hocalıq ösümliklerine ücüm etti. Sarança köy hocalığına büyük zarar ketire. O çoqusı ösümliklerni, şu cümleden boğday, çükündir, pirinç, qapısta, qartop, qavun ve başqa ösümliklerni aşay. Bizim televizion taqımımız Canköy rayonında bulunıp, andaki vaziyet aqta ve zarar ketirgen böcek ile alıp barılğan küreş aqta tarif etmege azır. Zarar ketirgen böceklerniñ büyükleri bir saatta altıdan 15 kilometrge qadar uçıp, qısqa vaqıttan büyük mesafeler keçeler. Bu böcekler daa qurtuq vaqtında yerni deñiştire bilgeni de pek büyük havftır. Köçüci Orta Asiyalı sarança ile küreş daa keçken sene Krasnoperekopsk rayonında başlanğan edi. Mütehassıslar tenbiyeleyler, eger sarança ile küreş alıp barılmasa, o bütün Qırımğa ve ondan tış darqala bile. Qırım Cumhuriyeti boyunca Rosselhoztsentr idaresi filialınıñ müdiri Andrey Alekseyenko aytqanına köre, böcek daa qanatqa turmağance onı yoq etmek eñ semereli iştir. Eger keçken sene mesele qısmen çezilse, bu sene eñ azdan üç himik obработка becerilmek kerek, dey ekspert. На сегодняшний день вот как бы стабилизировалась ситуация по саранче в Красноперекопском районе. К сожалению, Джанкойский район уже 713 гектар мы наблюдаем на такой площади этого опасного вредителя. И в Советском районе это порядка 300 гектар. Штаб принял решение о введении чрезвычайной ситуации по, ситуации по этому опасному вредителю. Будут выделены средства на борьбу. Насколько я знаю, что химические препараты уже выделены. Остается вопрос с авиацией, потому что. Азиатская перелетная саранча на сегодняшний день в этих районах находится в труднодоступных местах, и наземным, наземной техникой там не, не зайдешь. Şahsiy köy hocalığını ilâclağan yerli sakin Nariman Mansurov ayta ki, onıñ ömür arqadaşı aqşam tarlağa kelgende sarança ücümini kördi. Baştan bu adiy çegertke dep tüşündiler, amma soñ internette bu böcek aqta malümat qıdırğanda şaştılar ve birden çareler baqıp başladılar. Всей бригадой, которая там у нас в поле занимается, охраняли как-то трактором, топтали, ездили по ним, жгли немножко возле костры, думали, от дыма отойдет. 1-2 гектара моркови было съедено буквально за два часа. Şimdiki vaqıtta Canköy rayonında zarar ketirgen böcek 700 gektardan ziyade yerni qaplap aldı. Bu esasen Sivaş körfezi boyu, qamışlıq yerler. Qamacı köy şura memuriyetiniñ reisi Valentina Golovatük qayd ete ki, yerli ealiniñ beraberlikte bu zararlı böceknen küreş alıp baruvğa faal qoşuldı, çünki sarança köy hocalıq istisalı territoriyasına darqala bile. Для нас это было новое, мы не знали, что это такое, и они, соответственно, не могли тоже определиться, что им делать с ним. Они там пытались тракторами давить, но боролись как могли, и тем не менее победили. У них на полях уже нет этой саранчи, она у нас сейчас вся идет с Сиваша, там, где высохшая зона, поселилось, ну, очень много, конечно. Своими силами нам не справиться, нам помогает район, они нам предоставляли препарат. Qamacı köy şura memuriyetiniñ reis muavini Rustem Fetiyev şimdi Canköy rayonındaki vaziyet ve sarança ile nasıl küreşkenleri aqta tarif etti. Ежечасно проводим мониторинг территорий. Опять-таки же сами выезжаем, население постоянно способствует, обзванивают и говорят, где еще найдены новые очаги. И на данный момент информация, что с Краснодара были привлечены средства авиации, химии достаточно. С районом постоянно общаемся, район постоянно выходит на республику. Обещали, что будут предоставлять и химию, и авиацию, и топливо для нее. Şimdiki vaqıtta tarlalar ilâclaması içün mahsus aviatsiya endi Qırımda. Qırımnıñ Canköy rayonında bir qaç köy şurası territoriyasındaki tarlalarda eki kün devamında sarançadan himik obrabotkalar alıp barılacaq. Memurlar tenbiyeleyler, obrabotka keçken vaqıt insanlar qapalı odalarda bulunmaq kerekler. Bu vaqıt açıq avada çalışmağa mecbur olğan insanlar öz nefes aluvını qorçalamaq kerekler. Eger de insan bir de bir alsızlıq duysa, deryal hastahanege muracaat etmek kerek. Alime Kaybulayeva, Asan Abibullayev, Ramazan Alvapov, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat, saat 21:30da ise Nariman Tarsinova Kelecek haberler informatsion programmasında yañı yüz bergen vaqialarnen tanış etecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.